IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Naisardeng ti agtultuloy aratsyada ni WTA World No. 1 Arena sa Balenka iti Belarus kalpasan anaabak iti quarterfinals iti Mutua Madrid Open kontra ken American tennis player Hailey Baptiste iti score 2-6, 6-2, 7-6. Iti nasongay ayam naglipas iti 15 nga winning streak ni Sabalenka iti talo a torneo ken umuna nga abak na kalpasan nga game iti maysa nga match point sipod iti 2023 Madrid Open. Sakbay iti exit ni Sabalenka inabak na ni Naomi Osaka iti Japan iti nasaong nga torneo ngay muna pa yan ngay matras iti Stuttgart Open gapo iti minor injury. Iti panangabak met ni Baptiste daytoyen iti naisang sangayan na panangabak na iti karir na umuna nga top 5 win ken kaunaan nga WTA 1000 semifinal appearance. Abante ni Baptiste ken makasango na ni Russian Mira Andreeva iti semifinals. Para iti IFM Sports, dahil Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.